kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres, bro. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Singkarak, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Dah nampak lalu dah. Lah dendang jas tu dia. Tuah! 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 Bantah ka rami binatang. Yo, yo, yo. Oi. Ha, lah tigo kali je tadi siko sanak. Sabana basoso di Singkarak tu sanak. Singkarak, Kabupaten Solok, sabana basoso kami. Mari. Jauah baru tu nah. Oh, kundian yang bawah sana. Tu anjiang bawah sana. Bata-bata! Oi! Lapeh ka subarang sanak, ka bawah. Antah ka rami binatang. Oi! Ha. Mari. Mari. Lapeh kini nonton anjiang sanak. Mari. Mari, yang. Takuik dang! Takuik! Takuik dang! Takuik! Takuik dang! Takuik dang! Takuik! Oi! Batasa! Oi! Yalah, bajadi tanak baru tu taruih sanak. Dari tadi taragi taruih nyo. Tangkok lah lai! Bajadi taruih sanak. Aku caliak sanak. Anjiang dak ado lah kandiak lalu taruih sanak. Mari. Apa yang? Ah, tu nan ciliang ni, yo. Nah, ni pulang sagoreng se lah. Capeklah. Kamari. Ha. Ha, tu nan ciliang lah, lah, kalian. Ha. Tangkok lah, tangkok! Tangkok binatang! Tangkok! Woi, pajinak! Oi! Anta ka dalam ni! Bata, bata! Oi! Sabana basosoh di Singkarak di sanak. Onde lapeh taragak nan baru ni. Elok, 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 elok. Aoi. Ndak takokoi dari sanak. Lai aduak saro. Minta ampun. Eh, banyak kandiak. Bakaja tu sabanta tu. Pailah, pailah, pailah. Dalam, Yang! Dalam! Bata, bata! Oi! Anta ka dalam binatang! Yo sabana pueh tu sanak. Sabana banyak kajaran je tadi. Ah, siko se duduaknyo sanak ah. Ah, kuah. Bata, bata! Oi! Sayangnyo angin sabana kancang sanak. Tak tahu sen tibo kandiak dah.